¿Cómo tienes esto petado, no? Hasta que me voy a quedar sin batería. Verás.